Kuthenxwe on social media, on YouTube, emveni kokuba siboniswe i-preview yento ezawudlala kwizingane zesithembu molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke kuyaboniswa umpumelelo ebhekwe kulona mpumelelo intombazana awayethandana nayo before uVuyokazi, and then kwafika noVuyokazi samaze thina nabo babini, sabona ke sesingamboni unompumelelo lo, sabona nguTirelo noVuyokazi. Ikhona ke ipicture ebikhe yabonwa yemoto kaMpumelelo apho unompumelelo lo ebefote ecamkwayo, sayibona yonke into ba ila moto kaMpumelelo lo. Kwakho irumors zoba unoba uMpumelelo ubuyelene noNompumelelo okanye zange bahlukane, kodwa into ebisibhida ke ngokubingeyoba uNompumelelo unomntana. And then ke uMpumelelo kaloku babingumntana wakhe lo, siyazi babengasoze angayenzi content ngalonto leyo noba behlukene. Hayi ke sahlala salinda, ngoku sabona kwi-last episode yezingane zesithembu apho uMpumelelo bethetha notatakhe echaza uba ufuna uyohlawula kulona Mpumelelo i-girlfriend yakhe yokuqala, ngoba xaba wadibana naye eyi-virgin, so wathatha ubuntombi bakhe, so uplan uyakhona ayolungisa lonto, ngoba xaba ngesizulu ke xa uthathe ubuntombi bomntu funeka uhambe uyokhokha kulomzi. Ngoko into ebhidayo basibonise ke uMpumelelo ingathi uyothenga inkomo kwaye uyachaza ke uba uyocela ubuhlobo obuhle kwi-diary yakhe. Sabe sesibona ke epha kulona Mpumelelo nayo into yenzekayo ke uTata Mosamaseleko wakhe wathi kuthando nesithembu season 7 episode 4 ethetha noMpumelelo kunye noMayeni xa ebuza uMayeni uba uMpumelelo uzawubuyisa laa ntombi yakhe yokuqala na. WaTata Mosamaseleko angekho ayenze loo nto leyo, kukho ezinye izinto amxeleleyo ngale ntombazana. So ke ngoku ndikhumbula loo nto leyo, and then ndiyayibona ke ngokuba hayi akanoze abe sabuya nyani uNompumelelo. Mhlambi ke yayilento waye nomntana, mhlambi uMpumelelo wamxelela utatakhe ba hayi uyathandana ngoku kwaye unaye nomntana. Qha ke ngoku into abasenze yona aba basenzele i-preview bashaya inoba bathathe uMpumelelo xa ethetha ngoyolobola omnye walamantombazana siyazibuza walobola, which is uMacele lo uNosipho, then ke noba noTirelo asikayazi into kaVuyokazi, but bayifaka pha kulaa clip for ba ke sithethe okanye sibukele. Khanitsho ke nake banicinga ntoni ngayo yonke le nto, ngoba ndibonile naphantsi kwala preview on Instagram abantu hey bebesithi bothukile, ndiqonda ba hey abantu batheni ababukeli na izingane zesithembu, because besesixelelo ba uzayohlawula. Mamgobhozi uyabulela kakhulu ngothi nibukele le video, ndanibona ku video elandelayo. Bye.